Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta Alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta Alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran kang Newsbase asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta sa DCGB mga bareta ngunyan para sa aga. Si Pio Fernandez, DZGB, GB, garantisadong bareta. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, ipinagmando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa DILG asin sa PNP na siguruhon na mahigpit ang katrangkiluhan asin ipautob ang maximum tolerance sa peace rally kan Iglesia ni Cristo o INC. Sigun kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, Abogada Claire Castro, nakamonitor ang presidente sa sitwasyon asin malinaw ang direktiba kaini na siguro na ligtas ang publiko mantang nagpapadagos ang pagtiripon. Dagdag pa ni Castro dainin anuman na tensyon sa pag-ultanan kay INC asin Malacanang. Suportado pa kan INC ang kampanya kan administrasyon na panimbagon ang mga invuelto sa anomalya sa flood control asin iba pang infrastructure projects. Mantang siniguro man kan Malacanang na padagos ang investigasyon sa mga isyong ini, tanganing mamantinir ang tiwala kan publiko. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Diretso kan detalyas kan bareta sa lado nasyonal, igwanin 150,000 na katawo ang nag-aatindir sa ikaduang aldaw kan peaceful rally for transparency kan Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand. Sigun ini sa Manila Disaster Reduction and Management Office, na ang pagtiripon parte kan ikaduang aldaw na programa kan INC na may katuyuhan na ipangapudan ang transparency asin accountability sa gobyerno. Sa inot na aldaw, Nobyembre 16, uminabot sa sobra sa 630,000 katawo ang crowd estimate na nagpapahiling nin mahiwas na suporta sa mga miyembro sa asin kaalyado kan INC. Dakul sa nagatindir ang nagpalis nin banggi sa Luneta Park, makapartisipar sa nakapagpartisipar sa bilog na programa, daraan mga tent asin banig. Sa katakod pang bareta, siniguro kan Malacanang na daininda papabayaan ang kurahaw kan Iglesia ni Cristo asin kan publiko manungod sa transparency asin accountability sa tahaw kan isyo sa mahiwasan na korupsyon sa flood control projects. Sigun kay Presidential Communications Office Secretary Dave Gomez, na mamati asin malinaw na nadangog kan palasyo ang sentimiento kan INC asin kan mga Pilipino na nangangapudan nin paninimbagan. Dagdag pa niya na ipinagpromesa na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na may makukulong bago magpasko, hahabulon ang mga nagkasala asin babawion ang anuman na pundong hinabas hali sa fundo kan gobyerno. Sigun pa kay Gomez, nakatalaan naman na ayuson ang sistema tanganing day na mautro ang parehong klase ng korupsyon asin masiguro ang tanos asin honestong paggamit nin fundo.
Mientras tanto, pinahimutikan kan Philippine National Police na overkill o sobra-sobra ang deployment kan mga personahe sa pinagigibong rally pon kasuhapon. Sa pagtiripo na ginibo sa Campo Crame, sinabi ni National Capital Region Police Office spokesperson Police Major Hazel Azilo na daininda masasabing overkill kundi preparado sa ahensya tanganing maibitaran ang posibleng ribok arog ka nakaaging September 21. Dagdag pa niya, fire trucks asin bus sana kan mga personahes ana sa lugar asin bakuan mga tangke na nagkakalat sa social media. Sa kabilugan na sa sobra sa 16,000 na PNP personnel ang ipinaluwas sa tulong aldaw na rally kan Iglesia ni Cristo. Katakod kay ni alas 9:30 kasubagong aga, maminabot sa 13,751 ang ipinagdeploy na pulis asin anatada sa nasabing numero nagpahingalo dahil sa rotation system na ginibukan ahensya. Puga-puga man ang pinagigibong pagbantay kan mga otoridad sa luwas kan compound kan Departamento kan Enerhiya. Ini ang lugar kung saan nag-opisina ang Independent Commission for Infrastructure o ICI na minaimbestigar sa maanumalyang proyekto kan gobyerno. Sigon sa Southern Police District, parte ini kan sa indang pagbantay kasunod kan wala toong hiro protesta na pinagibog kan reliyosong organisasyones asin man iba-ibang progresibong grupo. Nag-deploy sindanin haros 50 kapulisan na nakapalibot sa compound asin vehikulos kan mga bombero. Mawot na masiguro kan puwersa kan Southern Police District ang ligtas asin tanos na pagkondusir ning hiro protesta sa taho kan sa indang pangapudan nin transparency and accountability lalo na ang ICI ang komisyon na nag-imbestigar sa flood control anomalies. Sa iba pang bareta, puminakol na sa sobra sa 8 milyones na individual ang apektado kan pagrapado kan Super Typhoon Uwan. Sa pinaka-importanteng report kan Departamento kan Social Welfare and Development Disaster Management Response, katumbas ini halos sa 3 milyones na pamilya. Ang nasabing bilang hali sa 16 na rehiyon sa nasyon na rinapado kan kalamidad. 43,800 o kaya 8 pamilya o 150,102 na individual ang mantenido pa sa mga evacuation centers. Mentras na 158,559 katawo o 43,790 pamilya ang nasa luwas kan evacuation centers asin mantenido sa kanya-kanyang mga kafamilyas. Katakod kaini nasa sobra sa 23,000 na mga harong na totalmenteng nagkadedestroso dahil kan bagyong Uwan asin sobra man sa 244,000 ang partially damaged. Sa iba pang bareta, daymo nanin paghiro o dagdag presyo sa kada litro ka na kerosene. Ini dahil sa eksistidong price freeze matapos na ipinagdeklarar ang National State of Calamity. Sakob kan Price Act ang LPG asin kerosene o kaya gas, kaya ini sana ang pwedeng dai maglangkaw kan presyo kung ipairarong pa ang lugar sa ubilog nasyon sa estado de kalamidad. Mientras nakatalaan sa aga ang sobra sa pisong langkaw presyo sa gasolina asin krudo base sa abiso kan mga oil company sa Energy Department. Sigun kay Assistant Director Rodela Romero kan DOE Oil Industry Management Bureau, malangkaw nin 1.20 ang kada litro kan kaparehong o kaya kada litro kan kaparehong gasolina asin sa krudo. Sinabi kan DOE na resulta ini kan pabagong hiro sa presyon kan pangkinaaban na merkado dahil sa bagong sanksyon kan Amerika sa Russian oil industry. Mientras tanto, isinaangat na sa opisina kan Ombudsman ang reklamo kan DILG laban sa mga opisyales na naghali sa nasyon bago magtama ang Super Typhoon Uwan. Ipinahayag ni Interior Secretary John Vic Remulla na nagkapera sa mga reklamong ipighampang kan mga nasabing opisyales iyon abandonment of duty, gross neglect as in insubordination. Piko kumpleto naman kan ahensya ng iba pang kinakaipon na impormasyon na magpapatibay sa mga reklamo. Matatandaan nagpaluwas ng memorandum ang DILG na nagsususpendir sa official as in unofficial foreign travels kan mga appointed as in ilidong opisyales kan gobyerno magpo Nobyembre 9 sagkod 15 ngunyan na taon.
Mabultan detalyas kan mga bareta, pakalis ka nagkapirang pagirumdum. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Sumuko ka na! Wala ka ng laban! Hanggang dito ka na lang! Kukumasin! Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immune Plus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalaala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Diretso kan detalyas kan mga bareta sa lado nasyonal nagtutubod. Si Vice Presidente Sara Duterte na kulang sa direksyon ang pinagigibong investigasyon kan Administrasyong Marcos may kinaaraman sa korupsyon sa nasyon. Dagdag pa kan bise, nasasabutan niya ang dagit asin pagkadisganar kan publiko sa mga nakalihis na bulan. Matatandaan ka nakaaging aldaw naghampang sa press briefing si Presidente Bongbong Marcos Jr. tanganing magtauning update in connection sa investigasyon sa anomalyang flood control projects. Kumpiyado naman ang Presidente na mapepreso ang mga invelto sa anomalya bago magpasko. Nagpaluwas din pahayag si Vice Presidente Sara Duterte may kinaaraman sa namamatean na dagit kan mga namamanhuan sa manomalyang flood control projects. Sigun sa Vice Presidente, pigma manipular kan House of Representatives ang budget kan Departamento kan Edukasyon. Garo ginibong pork barrel ang pundong nakatagama para sa mga programa kang nasyon na pigbabarangaan kan mga kongresistas.
Tinawan doon ni VP Sara na kan nagdimitir siya sa pwesto bilang DepEd Secretary, tinios niya ang mga pag-atake kasabay na ang impeachment para sana madepensahan ang 2025 budget. Pinuna na kan Independenteng Komisyon para sa Infrastruktura ang investigasyon sa mga flood control project sa Cebu City. Ini matapos ang mahiwasan na pagbaha dahilan kan makusog na pag-uran darakan bagyong Tino. Personal na binisita ni ICI Special Advisor as in Investigator General Rodolfo Asorin Jr. ang mga istruktura sa barangay Tabok as in barangay Alang-Alang na naapektaran nin marhay matapos ang pag-apaw kan Butuanon River. Rinibong residentes ang nag-evacuar, dakol na mga harong ang nagkagaraba, mantang naging mahiwas ang danyo sa mga propiedades. May nahiling na sala ang Independenteng Komisyon para sa Infrastruktura sa flood control project sa Cebu Province matapos ang pagrapado kan bagyong Tino. Sigun kay ICI Special Advisor Rodolfo Asorin Jr., day nasunod ang master plan para sa river basin management as in flood control. Binasol ni Azorin ang Departamento kan Obras Publika sa nasabing kapalpakan na nagdara nin mahiwasan na pagbaha sa Cebu. Kaibanan sa binisita kan ICI ang flood control project sa Talisay City, Compostela as in Cebu City, pati na ang flood control structure sa barangay Tabok as in Alang-Alang, Mandaue City. Napag-araman ang master plan natapos kan taon 2017 sa pamamayo ni dating DPWH Secretary Babe Singson. Enot nang ipinagbulgar ni Cebu Province Governor Pam Bariccuatro na igwang nakatalaan na 26 bilyones na pundo para sa flood control projects sa Cebu. Ultimong detalyes kan Barreta, bakong makatubod para kay House Deputy Minority Leader asin mamamayang Liberal Party List Representative Laila de Lima ang sinabi ni dating Representante Elizalde Co na daining naresibing kickback sa mga maanumalyang infrastructure projects. Sigun kay de Lima, day ko ta na magmalinig si Co mantang day dapat magkaigwanin maitong na agenda. Tinawan nindoon ni de Lima ang gusto kan mga Pilipino iyan katotohanan asin matitibay na mga ebidensyas tanganing mapakusog ang mga kaso laban sa mga naghabas sa kaban kan nasyon. Sa pangarang ka nagsururat ka ng informasyon sa supervision iyan ni News Director Mardila Nicole Ann Glorian asin Jen Matthew Balyaran. Tata Nems Flora sa Master Control sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat. Diyos marahay na hapon. Serbisyong totoo, produktong garantisado, madaling kaulay at sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad, mag Uno Plus, mag Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasari.